Salam alaikum, bienvenue chez la chaîne Math Facile Prof Fatima. Aujourd'hui, غنكملو الدرس ديال notion de logique, la partie 2. نشوفو في هاد la partie les tubes de raisonnement. عندنا بزاف les tubes de raisonnement. عندنا le raisonnement par contre-exemple, raisonnement par des équivalences successives et raisonnement déductif, raisonnement par la contraposée, raisonnement par déjonction des cas ou raisonnement par absurde, raisonnement par récurrence. Et donc, on va commencer par raisonnement par contre-exemple. Le raisonnement, شنو كتقول لنا pour prouver que la propriété suivante est fausse. يعني عندنا واحد لا بروبريتي باش نبينوا بانها فوس. لا بروبريتي هي كيل كسوا اكس ابارتونون ا كيل كسوا اكس ابارتونون ا عندنا بي دو اكس. باش نبينوا ان هاد لا بروبريتي راها فوس il suffit de prouver que il existe واحد الاكس appartenant à eux. يعني il existe il suffit يكفي باش نبينوا بان كاينه واحد الاكس كينتمي ل il existe il suffit de prouver que il existe un x appartenant à eux tel que p de x est vrai. حنا بغينا نبينوا هاد لا بروبريتي فوس خصنا نلقاو x اللي appartenant à eux l'ensemble de définition tel que P de X est vrai. مادام حنا بغينا نبينو بأنها فوس دونك خصنا نلقاو X اللي كيبين العكس ديال داكشي اللي بغينا نبينو هذيك لا بروبريتي. دونك il suffit de prouver que il existe واحد الإكس كي appartenant à eux P de X est vrai. ما معناها هاد الجملة c'est-à-dire de trouver un élément x de e. يعني خصنا نلقاو واحد العنصر x c'est-à-dire de trouver un élément x de e qui ne vérifiait pas اللي ما كيحققش لينا p de x. ce qu'on appelle un contre-exemple. هاد l'élément كنسميوه contre-exemple. يعني بالعربيه غنسميوه المثال المضاد. كتكون عندنا واحد لا بروبوزيسيون خصنا نبينوها ولا واحد لا بروبريتي بغينا نبينو هذيك لا بروبريتي خصنا نلقاو واحد المثال واحد ليكزامبل كنسميوه كونتر اكزامبل يعني مثال مضاد لهذيك لا بروبريتي ما كيحققش لنا ديك لا بروبريتي. دونك كنقولوا ديك لا بروبريتي راه العكس داكشي اللي بغينا نبينوه. ناخذ اكزامبل لان غنفهموا في ليكزامبل سي ميو. اكزامبل عندنا ناخذ لا بروبوزيسيون بي. لا بروبوزيسيون بي اش كتقول لنا n carré est un nombre pair quel que soit n appartenant à n. donc n carré est un nombre pair quel que soit n. لاحظوا قرينا الكونتيفيكاتور كيل كسوا يعني كيل كسوا اي عدد خديناه من n درنا له الكاري ديالو كاع خصو يكون ان نومبر بير. اذا دابا باش نبينوا العكس ديال هذه واش صحيح ولا خطا الا بغينا نبينوها راها خطا خصنا نلقاو مثال واحد ضد هذه الفكره. دونك اذا لا خدينا n كيساوي 3 لان حنا قلنا بان كيل كسوا n appartenant à n يعني راه جميع الاعداد كي appartenant à n تتحقق لنا البروبريتي. حنا نلقاو ان كونتر اكزامبل مثلا الا خدينا n égale 3 n carré شحال كوا ايغال 9 دونك n carré égale 9 و 9 ce n'est pas multiple de 2 يعني باش يكون نومبر بير خاصو يكون multiple de 2 mais 9 ce n'est pas multiple de 2 donc 9 n'est pas un nombre pair n'est pas un nombre pair. تفهمنا؟ اذا لقينا واحد الكونتر اكزامبل اللي كينفي لينا
هاد لا بروبريتي ولا هاد لا بروبوزيسيون. دونك هاد لا بروبوزيسيون est fausse. n carré est un nombre pair quel que soit n appartenant à n. إذن شنو غتكون؟ غتكون proposition qui est fausse. إذن هذه غتكون fausse proposition qui est fausse. علاش؟ لأن n كاري لقينا واحد الكونتر اكزومبل اللي كاين فيه هذيك لا بروبريتي، لأن هنا في لا بروبريتي قالوا لينا كيلك سوا. دونك مادام لقينا كونتر اكزومبل إذن ديك لا بروبريتي اي فوس. شوفوا البروبوزيسيون كي. لا بروبوزيسيون كي شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا بأن f est une fonction définie par f de x égale à x carré moins x. f est une fonction définie par f de x égale à x carré moins x est une fonction qui est pair. Est une fonction pair. x carré moins x, f de x égale à x carré moins x est une fonction pair. إذن خصني باش ما معنى fonction pair. حنا كنعرفوا بأن on sait que f pair c'est-à-dire que f moins x égale à f de x. يعني حسب لي دوني المعلومات اللي عندنا on sait que باش تكون عندنا f fonction pair خاص تكون f de moins x égale à f de x. إذا غناخدو واحد الكونتر بوزي. عندنا مثلا لا خدينا x égale à 1. شنو هي f de 1؟ f de 1 égale à 1 au carré moins 1 égale à 0. يعني هي f de x. x خديناه هو 1. إذا خصني نحسب تاني f ديال موان 1. وحسبنا f ديال موان 1 لقيناها هي 2 لأن هي موان 1 au carré موان 1. يعني هي 1 بلس 1 لأن الكاري كيحيد الناقص وموان مع الموان تولي بلس. إذا شحال عطاتني؟ عطاتني 2 وهذه عطاتني f ديال 1 عطاتني 0. إذا لحقاش بحال x شحال خدينا x هنا؟ x خديناه هو 1 وحسبنا f ديال x أولا f دو 1 وحسبنا f ديال ناقص x اللي هي f ديال موان 1. لقيناهم ماشي ce n'est pas égaux donc la propriété Q est fausse. Donc la propriété Q est fausse. فهمنا دابا ما معنى الريزونمون par contre-exemple. الريزونمون par contre-exemple كتكون عندي واحد لا بروبريتي اولا واحد لا بروبوزيسيون كناخدو باش نمونطريو بانها عكس داكشي اللي معطي. كناخدو اكزامبل اللي كيكون ما كيحققش ليا كي نو فيريفي با بي دو اكس ولا كيو دو اكس ولا المهم ما كيفيريفيش لا بروبوزيسيون. تفهمنا؟ دونك غنشوفو الريزونمون بار ديزيكيفالونس سكسيسيف. الآن غندوزو الريزونمون بار ديزيكيفالونس successives. Raisonnement par des équivalences successives. Pour montrer, باش نمونطريو بأن Q équivalent à P équivalent à Q. Pour montrer هاد l'équivalence بأنه vrai, on démontre. خصنا نبينو كنطلقو من P كنقولو équivalence la proposition Q1 équivalent Q2 équivalent Q3 وكنتمو غاديين حتى كنوصلو مثلا QN équivalent Q. يعني كنتمو غاديين بلي زيكيفالونس ايكيفالون تحت ايكيفالون حتى كنوصلو واحد الريزولطا فينال. ماتنون غناخدو واحد ليكزامبل شنو كيقول لينا؟ مونطري كو كيلك سوا A appartenant à plus R étoile plus. يعني A c'est un nombre supérieur à 0 strictement. Donc عندنا la propriété la racine de A plus 1 sur la racine de A est supérieure à 2. إذن هذه la propriété اللي مطلوب نمونطريوها.
إذن A appartenant à R plus étoile, la racine de A plus 1 sur la racine de A est supérieure ou égale à 2. إذن منين غنبداو من هاد لا بروبريتي اللي هما بغاونا نوصلوا ليها نمونطريوها. دونك شنو غنديرو؟ دونك عندنا A appartenant à R plus étoile, la racine de A plus 1 sur la racine de A supérieure à 2. إذن هنا شنو غنديرو؟ غنردو au même dénominateur. نردو au même dénominateur. هنا غنديرو sur 1. Voilà. إذن غنديرو au même dénominateur ونرجعو la racine de A لهذا. إذن هاد la propriété est équivalent à A appartenant à R plus étoile toujours. إذن la racine de A au carré لأن هنا درنا au même dénominateur plus 1 est supérieur ou égal à 2 la racine de A. درنا au même dénominateur ورجعنا A la racine de A الجهة الأخرى. Donc est équivalent. شنو la racine de A au carré هي A plus 1 est supérieur à 2 la racine de A. جبنا هذيك 2 la racine de A ردينا الجهة الأخرى غتولي A ناقص 2 la racine de A plus 1 est supérieur ou égal à 0. هذه c'est une identité remarquable اللي هي la racine de A moins 1 au carré. لأن من غديري هذه au carré la racine de A au carré غتعطيك A ناقص 2 la racine de A plus 1 donc est supérieur. حنا on sait que toujours le carré راه بوزيتيف و égal à 0. دونك هاد تمينا انطلقنا من هذه اللي بغاونا نمونطريوها وتمينا غادا بلي زيكيفالون سكسيسيف يعني ايكيفالون تحت ايكيفالون تحت ايكيفالون تحت ايكيفالون وصلنا لهاد لا ريزولتا. فوالا وهاد لا ريزولتا لقيناها اللي توجور فري. دونك puisque la racine de A moins 1 au carré supérieur à 0 est toujours vrai, donc la propriété اللي بدينا بها est vrai. يعني داكشي اللي طلبوا منا حنا مونطريناه. اوكي ناخذوا notre exemple. On va prendre exemple آخر. Voilà. Donc la question quel que soit montrer que quel que soit AB appartenant à R carré, لأن كاين deux éléments, on a A carré plus B égale à A carré plus B carré égale à 2AB est équivalent à A égale à B. يعني هذه la propriété اللي بغينا نمونطريوها. toujours la même chose غنبداو بالبروبوزيسيون الاولى اللي هي A carré. إذن quel que soit A B appartenant à R au carré عندنا A carré plus B carré égale à 2AB est équivalent. إذن غنجيبو هاد 2AB للجهة الأخرى. اش غتعطينا A au carré plus B au carré moins 2AB égale à 0. équivalent هذه تاني c'est une identité remarquable هي A moins B au carré égale à 0 est équivalent à A moins B égale à 0. Voilà, est équivalent à A égale à B. بدينا من هاد لا بروبوزيسيون équivalent successif وصلنا للريزولتا اللي مطلوبه منا. دونك conclusion شنو لا conclusion اللي غنوصلوا ليها؟ conclusion quel que soit A B appartenant à R A carré plus B carré moins égal à 2AB est équivalent بأن A égale à B. D'accord? هذا كيتسمى le raisonnement par des équivalences successives. يعني كنتمو غادن équivalent كنوصلوا واحد الريزولتا اللي مطلوبه
اولا كنوصلوا لواحد الريزولتا اللي كي فري. دونك الريزولتا الاولى اللي انطلقنا منها راها فري اي on a démontré le résultat. D'accord? Voilà. Maintenant, on va passer au raisonnement déductif. Raisonnement déductif.